Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Airport Enternasyonal in retourn lo son loperasyon normal apre ki ti annan en menas bonm lo en vol Aeroflot bomaten. Fanmir Charlety Ernesta i dir ki annan lazistis dan ka lanmor zot pros apre ki le de akize dan sa ka mert i kondann lavi prizon. Reprezantan diferan departman resours imen i ganny sansibilize lo fason pour fer fas avek sitiasyon vyolans kont madanm e fiy ki arive dan landrwa travay. E aletranze, dimoun pe vote ozordi Nigeria pour elekte en nouvo prezidan ek manm parlman. Nou pas lo bann detay. Fason ki bann madanm e fiy i fer fas avek vyolans e servis ki egziste pour ed zot, i lenformasyon ki'n ganny pase avek reprezantan diferan departman resours imen. Sa avek bi sansibiliz zot pour fer fas avek okenn sitiasyon vyolans dan zot landrwa travay. Sa sesyon in organize la ki Departman Lafanmir i kontinyen met lanfaz lo sitiasyon vyolans kont madanm e fiy ki apard arive kot lakour, i osi arive dan landrwa travay. Sansibilizasyon lo vyolans kont madanm e zenn fiy pa fek komanse, i en kanpanny ki pe fer pour en pe lannen deza. Bann responsab ou reprezantan resours imen dan diferan landrwa travay in ganny sans swiv en kozri e prezantasyon par responsab progranm dan Departman Lafanmir, Nathalie Didon, e Jimmy Petrousse ki en psikoterapis in fer. Msye Petrousse in koz lo diferan form labi e ki si ou napa lizye pour vwar li, se la ki ou vin sa viktim. Lo en laspe psikolozik, nou vwar pour dir i annan en kalite sense of behavior ki son bi se pour fer ou mars avek en absolute low self-image. I anvi ki ou dout ou lekor, ou mars avek self-doubt, e a bann dimoun i kapab either pasiv dan zot lagresyon, ouswa vreman, vreman agresiv dan zot behavior, i depan dan ki fason ki zot anvi get their way. But one thing ki kler, they don't have any empathy. They don't really care about how you feel. Responsab progranm dan Departman Lafanmir, Nathalie Didon, i dir ki sa lannen zot anvi ranforsi en pe plis lo sa tenm vyolans li menm. Apre, pa zis sa, nou pe anmas en pe statistics, akoz nou'n prepar kestyonner kot nou pou kapab kree en lyen avek bann HRs pour asire ki petet on a quarterly or monthly basis ki nou pe anmas bann lenformasyon pour enform nou bann desizyon polisi. Akoz parey nou konnen, sa manda pour gender-based violence i tonm kot divizyon resers e policy planning. E nou progranm, nou pe zis pas sa mesaz, create awareness, zot lo zot kote pour zot, nou vin parey en engine, nou anmas sa bann lenformasyon e nou donn zot pour enform zot lo bann desizyon polisi. E anmenmtan osi pour ed nou pour nou kapab come up ek bann new programs, pa zis pour create awareness, nou kapab fer lezot aktivite kot nou pe promot lape, etsetera. Madanm Didon i dir ki pour le moman, zot napa nouvo sif vyolans kont madanm e zenn fiy dan landrwa travay. Me selman an zeneral, nou kapab dir pour dir en gran nonm, en gran nonm vyolans, pa neseserman nou'n vwar dan landrwa travay, me otour nou dan Sesel, mon krwar tou le swar lo televizyon nou vwar bann ka vyolans ki ogmante. E akoz HRs, akoz nou konnen pour dir sa bann ka vyolans probableman i ganny komet kot lakour. E apre i kapab vin enpakte dan landrwa travay. Petet en dimoun pe silans lo la, i pa pe kapab performe, sikolozikman i bloke, ouswa i anvi swiside, etsetera. Prezan nou ki nou pe fer, nou pe sey kree en network. Nou'n travay avek kot lekol, nou'n travay ek bann elderly, annan bann disabled osi. Prezan nou pe sey al dan bann landrwa travay la, pour nou kapab asir nou lekor ki tou dimoun i konnen kisisa vyolans e kote i pou ale. Eski zot petet in kapab idantifye kwa ki sours bann vyolans? Wi, akoz parey nou konnen, en resers ki ti ganny fer an 2016, ki donn nou en pe bann fe, e nou kapab dir pour dir drog, lalkol i enn, apre bann problenm sosyal osi, e parey nou konnen, vyolans i pa zis vin li menm, i kapab bann rezon ekonomik, nou pa pe kapab fer ends meet, ki osi i promot vyolans kot lakour. E sa bann HRs ler pou'n ganny ekipe ek sa bann skills, zot pou kapab konnen ki zot pou fer enn, apre zot pou kapab ale al rod led dan sa bann landrwa spesifik pour ed zot bann staff. Parfwa nou, an parlan madanm e zenn fiy, eski Departman Lafanmir in pran kont ki osi annan bann fiy ki pli pti ou pli zenn ki pe ganny abize? Si wi, kwa ki pe fer pour sa group laz? Mon pou dakor ek ou ki nou bezwen ralye ansanm e fer plis zefor pour nou kapab al kot sa ki pli pti e of course avek konsantman zot paran, petet nou ava kapab konmans travay at an early age pour promot lape, pour ed nou bann zanfan. E mon kapab azoute osi ki nou annan en progranm ki nou pe fer, Peace Ambassadors, nou PS Clive Roucou ti lans sa lannen pase, dan en show avek Bling Bling, Ras Piek, Msye Joubert, kot nou pe promot lape kot ek nou bann pti zanfan. Savedir, why not, parey mon pou dakor avek ou, kolabore nou tou ansanm, akoz nou tousel nou pa pou kapab. Pour le moman, Madanm Didon i dir ki zot napa en landrwa pour met bann endividi ki ganny abize. Airport International pe fonksyonn lo son nivo normal apre ki bann loperasyon ti'n enteronpe ozordi bomaten, swivan menas en bonm abor en avyon Aeroflot sorti Larisi. Sa avyon sorti Mosko ti apoz lo airport Sesel anviron 9h30 bomaten avek 277 dimoun abor. Sa i 265 pasaze e 12 manm lekipaz. Airport ti fermen bomaten zis pour bann vol enternasyonal. Dapre lotorite, zot ti resevwar lenformasyon ki annan en menas alegasyon en bonm lo sa vol Aeroflot SU244 sorti Mosko avan i apoze. Sa avyon ti sipoze apoz anviron 9h30 bomaten. E la lotorite pa'n les sa avyon apros terminal airport, me plito fer li al stasyonnen dan bout runway ki vir avek Anse aux Pins. Apre sa, lapolis e tou bann lafors sekirite ti'n mobilize e la in annan en loperasyon dirzans kot zot in evalye sitiyasyon. En initial search in ganny fer lo sa avyon par crew sa avyon li menm. Ler zot in fini fer sa, nou'n pran en desizyon, akoz avyon in reste ater en pti pe avek sa bann dimoun lo la, nou'n bezwen pran tou prekosyon neseser. E apre nou'n disembark bann pasaze, akoz priyorite se sov lavi si zanmen i annan keksoz dan sa threat ki nou'n gannyen. E konman zot in debarke, bann unit neseser, kot eksplozif, parey mon'n dir, dog unit, etcetera, bann dimoun in mont abor, zot in fer le neseser pour fer search dan sa avyon. E zisteman, anler dan avyon, parey zot konnen, i annan bann diferan konpartman, e enn bann konpartman se kot i met bann luggage, bann hand luggage, bann pasaze, seat, e tou bann lezot landrwa ankor kot ou konnen dan en avyon anler i ete. E kan sa in fini ganny fer, nou'n tour li ziska dan bay number 2. E la nou'n osi search bann lezot konpartman parey kot luggage. E menm team ki ti search konpartman dan avyon in search kot luggage, bann luggage compartment. Dan sa search ki nou'n fer, napa nanryen ki endik nou pour dir i annan okenn bonm lo avyon. E sa alegasyon, mon krwar nou'n antreprann li, nou'n deal avek ase byen. E lavi tou dimoun i byen, e avyon ziska prezan i ankor an ord. Ziska prezan, personn pa'n ganny arete an koneksyon avek sa alegasyon bonm abor sa avyon Aeroflot. In osi rezet alegasyon konmkwa ki en pasaze ki'n dir ki i annan bonm. E Msye Barbe i dir ki zot ti ganny alerte lo sa menas bomaten pros 9h mwen en kar. En menas ki'n vin atraver en email. En email ki'n vini bomaten 8h42, e ki'n alert nou pour dir, ki'n alert customer service kot SCAA, pour dir i annan en bonm, i annan bonm avyon in ganny wired, sort of. Lorizin sa email, zot annan lenformasyon sou sa? I pa ladres ki nou kapab ziska prezan la pour nou idantifye, akoz i pa en ladres ki vizib, pa annan non dimoun lo la, non. Swivan sa lensidan bomaten kot airport, Prezidan Ramkalawan e Vis Prezidan Afif ti deplase pour al laba. Dan en konferans lapres, Prezidan in felisit SCAA e lapolis lo fason ki zot in fer fas avek sa lensidan. Anbasader Larisi pour Sesel, Artyom Koshin, in osi felisit Sesel pour lafason ki in mannye sa sitiasyon. In osi annan lezot kestyon ki zournalis in demande pandan sa konferans lapres. E avyon Larisi, nou konnen ki pe arive an se moman Larisi, e definitivman, parey nou pou dir, in koz panik. Eski i annan serten mezir ki pe pran lo sa laliny aeryen? Eski sa avyon pou kontinyen vin Sesel? Ki bann mezir ki nou pe pran la dan limedya? Zis pour mwan fer sorti en keksoz ki depi lannen pase, boner lannen pase, or 2021, petet, sometime, ti annan threat osi lo lanbasad, bann lanbasad Larisi. E nou, lapolis, ankor en fwa, nou ti partisip dan, well, nou ki lead sa loperasyon, nou pa'n vwar nanryen. E zis pour azoute, pour dir sa threat, i pa zis Sesel, sa ki bann alegasyon parey, i pa zis Sesel, i annan avyon, mon konpran ki ti pe al dan Lenn osi, menm zafer, zot in gannyen, so zot pe senm sa en pti pe partou. Me, as usual, nou pran aksyon neseser, nou tret li serye, a sak fwa i ariv en keksoz. Se pour sa rezon nou'n deplway nou swasantenn zonm, fer sir ki nou antreprann li parey nou ti pou antreprann nenport kwa. Lamazorite, sorry. Lamazorite pasaze, bann pasaze Ris oubyen ti annan melanz? I ti en direct flight from Russia, an efe, to Seychelles. Eski i annan okenn lezot vol ki'n ganny delay? Lo kote airport, sel avyon ki'n ganny afekte se Air Seychelles ti pe depart pour Joburg. Apre, i annan Turkish Airlines ki nou'n bezwen divert li, akoz by the time i ti pou apoze, search pa ti ankor finalize lo sa avyon Aeroflot, e konman en mezir prekosyon, nou'n deside pour divert li. I normal procedure sa, pour ver si safety avyon ek pasaze i ganny pran konman priyorite nimero 1. Me selman in between, nou'n kapab release serten flight domestik, spesifik, kontrole. Me selman pour international flight, nou ti'n bezwen fer sir pour dir avan nou reouver pour international flight, ki nou ganny garanti pour dir sa bann search ki pe ganny fer, i pa'n dekouver okenn nanryen ki pou donn nou lendikasyon pour dir keksoz i pou agrave. Eski CAA ti deza an plas bann mekanizm pour fer fas ek bann tel sitiasyon? Yes. Nou annan en prosedir dinamik an plas. E se sa ki nou deklanse bomaten, kot tou dimoun konsernen ganny enformen, sakenn i annan son rol pour zwe, i annan kordinasyon dan li menm, ki enkli tou bann lazans CAA e lazans sekirite, e lezot lazans dan Leta. Bomaten, nou ti aprann ki sa alert ti'n vin atraver phone call, e la zot in konfirmen ki ti atraver en email, pa en phone call, en. Yes. Apre osi, nou aprann ki lotorite Sesel pe rod serten lead, petet atraver baz Ameriken, Diego Garcia, si korek? Mon pou napa sa lenformasyon, selman kot i konsern, kekfwa, si nou'n ganny dir pour dir in vin par telefonn, akoz ler i vin par airport, definitivman, se i pou call lapolis. Se kekfwa, in between, nou'n tann dir, nou'n ganny sa alert par telefonn, me i bann call from an agency to another one. Yeah. Basically, Sesel petet i en pei ki tourism destination, en avyon plen avek touris, sa pou ariv enternasyonal. Petet, ki bann travay ki nou bezwen al fer aprezan pour reasir lemonn ki, like, bann menas koumsa, petet, nou pare, ouswa nou kapab fer fas avek, ouswa i pa pou afekte nou. So, ki bann travay, mon prezimen, lo kote gouvernman, ki pou bezwen al fer lo kote tourism, pour reasir lepep, lemonn ki Sesel is still a safe destination? I enportan pour nou, premyerman, dir ki i annan bokou training ki'n ganny fer par nou bann diferan zofisye pandan sa bann dernyen mwan e menm sa dernyen lannen. E parey in ganny dir, i annan ozordi, isi lo airport, nou annan nou bann zofisye ki'n ganny trained e la pour donn zot lenformasyon. I annan en group zofisye ki'n fek sorti fer training La Réunion, an kolaborasyon avek Franse, ki zisteman pour zot deal avek bann sitiasyon lo airport. I osi annan bann kolaborasyon lo ki mannyer bann diferan lazans lo airport i travay ansanm. E nou annan bon kooperasyon partou kote. E la mon anvi felisit SCAA avek lapolis pour lafason ki zot in handle sa sitiasyon. In napa okenn panik, tou keksoz in mars an ord. E kot sa avyon ti ganny mete, sa ki nou apel dan loop, i egzakteman landrwa kot si i annan en menas, se laba ki avyon i ganny mete e keksoz i ganny fer. Tou bann pasaze in dan konfor total, e mwan menm mon'n ganny sans pour mon rankontre bann pasaze ansanm avek anbasader Larisi. E sa bann keksoz parey la, i arive toulezour dan lemonn. E alor, i napa nanryen pour nou trakase. E se pour sa rezon ki dan lafason efikas ki zot in travay, airport dan lespas en kourt dele in reouver, tou bann pasaze pe pran zot bann bagaz, e mesaz ki pou sorti, se, ankor enn fwa, i annan en dimoun kekpar ki krwar ki pou dir i anvi fer gou, me selman nou lo nou kote, i pa zoli letan bann keksoz i arive, me Sesel i pare pour li handle sa bann sitiasyon. First of all, let me express gratitude to His Excellency President Wavel Ramkalawan for personally taking the situation under his control. We have seen that our Seychelles colleagues have taken situation seriously. As Russian ambassador and as a Russian citizen, I'm also grateful to Mr. President for having a chance to meet with the passengers, because you understand that was a case of emergency. The passengers were, they're okay, but they were definitely a little bit nervous. So I'm very glad that the president had a chance to meet them and to boost their morale. So thank you very much for that. As for our cooperation with the local services, with the local security services, I have to say that it is very effective. Literally, 5 minutes after we have got the information in the embassy, we have contacted the relevant services, and they were very quick to react, very professional. We have seen that the emergency center was set up just within minutes. Everyone was there, and we have seen brilliant coordination between the SCAA, with the police, with the services and everything, and of course with the embassy. So I hope such situations will never occur. But of course, this is one more proof that the dialogue between the relevant authorities has to continue. E Msye Barbet, ou'n dir nou ki zot satisfe avek lafason sitiasyon in deroule. Ler nou pe get an term kalite, kantite letan petet ki'n pran pour rezourd sa sitiasyon, nou aprann ki sa avyon in ariv isi ver 9h30 bomaten. E anviron 11h30 ki nou ti war zot ti ankor pe evakye pasaze, dan levantyalite ki sa menas ti, i pa ti en menas, i ti reel. Eski ou pa krwar petet i ti en pti pe tro long? I tou depan, ou konnen. I tou depan, akoz ler i annan bann sitiasyon parey la, ou annan en pe assessment osi ki ou bezwen fer, akoz ou bezwen, you gonna take risk. Risk, e risk ki serye, high risk. E ou bezwen sort of break down bann keksoz. Ou konpran, i annan sitiasyon kekfwa ou pou rush into it, be i annan sitiasyon ki ou pou bezwen osi asize, well, pa asiz, ki mannyer mon pe mean, se ou bezwen fer bann deduction en pti pe. So, zot annan bann keksoz zot in prevwar an ka bann keksoz koumsa i al en kantite letan, akoz, like, this is the only airport ki nou annan Mahé, ki ti pou arive vreman? Petet, si. I tou depan lanpler, parey nou dir, me i annan en limit tou kwa ki ou kapab cater for dan nenport loperasyon. Kekfwa si i depan lo ki mannyer keksoz in deroule, kekfwa nou ti bezwen ferm airport parey ou pe dir, kekfwa en pti pe pli lontan. Me nou baz, nou tret li on a case by case basis, e sa enn bomaten parey nou pe dir, i pa'n ariv lo sa lanpler koumsa. Me selman nou annan escalation policy, kot si nou santi nou bezwen enform parey nou kote, konnen, pour evakye dimoun, so sa nou pou fer li baze lo kwa, ki levidans ki nou vwar, anmezir sa bann search i ganny fer. E sa avyon Aeroflot in kit Sesel ozordi 4h24 apremidi avek bann pasaze ki ti'n sipoze retourn avek. Manm fanmir, zanmi e vwazen Charlettine Ernesta i dir zot santi ki'n annan lazistis dan ka lanmor zot pros. Zot toudmenm dir ki zot pou touzour mank son prezans dan zot lavi, sa i apre ki le de akize dan sa ka mert in kondann lavi prizon. Que par la miséricorde de Dieu, l'âme de Titine repose en paix. Amen. Que par la miséricorde de Dieu, l'âme de Titine repose en paix. Amen. Que par la miséricorde de Dieu. De trwa pti lapriyer e plizyer bouke fler. Fanmir, zanmi e bann pros Charlettine Ernesta in zwenn ansanm kot simityer Mon Plaisir Anse Royale pour rann li omaz. Sa i zis de trwa erdtan apre ki le de akize dan ka mert Charlettine ti'n kondann lavi prizon. Manman ek papa Charlettine i dir ki zot pou toultan mank zot fiy. E toulezour i ankor fer mal pour mwan. Akoz li reste kot mwan toulezour, ti ray mwan, ti tik mwan, manman, i anvoy delo lo mwan. Konnen bann fas, menm pa yon manman in dir, en ekri, "Mami o, call mwan." Konpran? En kekfwa ma zournen kou, "Mami, daddy pe zour." Konpran? Tou bann kalite keksoz i fer, konpran? I pa travay bomaten, i dir mwan, "Get mwan." Get mwan tou kot mon ale. Ler sorti travay, kekfwa i al marse aswar, i kontan al laba lo laglas. Ler sorti lo laglas, kekfwa 2 er, 3 er bomaten, i a call mwan, i a dir mwan koumsa, "Get mwan, koz ek mwan." Eski ler ma vini, mon vin anba lavarang, mon koze ek li, mon koze ek li. Mon dir, "Mon ti anvoy ou diskour, epi ler ou vini pour per." Konpran? E konmsi i fer, pour mwan i fer mal mwan. Toulezour mon gele. Ankour, toulezour mon pe gele. Ler mon tann nonm li, toulezour. Mon dormi lo lili, tanzantan mon mazin li, mon gele. Konpran? Pour mwan i fer mal pour mwan, fer mal en kantite. Konpran? Mon gard anndan. Mon pa met deor, konpran? Charlettine i en fiy ki'n grandi byen menm. Malgre tou dimoun i annan defo, son problenm. Me selman Charlettine ti egey nou kot lakour. Konmsi si, la konmsi nou'n perdi li, nou'n tou perdi. Konmsi kot lakour ler i la, tou keksoz i oke. Ou kapab pe ankoler, en pti moman fini byen ek li. Toulezour Charlettine ti kot mwan, nou'n viv ansanm, nou fer tou keksoz ansanm. Konmsi ler ou pe gete, nou'n perdi li, en gran trou dan mon lavi. Vi ki mon fek ganny mon laz Zanvye, i ti'n fini promet ki nou pou fer, manmi pa ganny 50 an ki nou pou fer, me selman sa zour in vreman tris ki nou, mon pa'n war li, parey nou ti'n progranmen lannen pase, nou ti asiz ansanm, nou tou ansanm. Me selman sa lannen in vreman tris, akoz nou ti'n fini progranmen ki nou pou fer, me selman i vreman fer mal pour perdi en zenn fiy koumsa. Nou tou nou en manman. Me selman pour perdi en fiy a sa laz, mon ti ava aksepte lanmor Charlettine mwan. Si i ti malad, oubyen swa i ti dan disko, kan dan disko i annan bagar, swa dan en landrwa ki annan bagar. Me selman, pour zistans kot mon'n war mon zanfan, kot mon'n al get sa landrwa mwan menm, kot mon zanfan in al perdi son lavi. Sa ti en lentansyon menm pour zot zet son lavi. Me selman pour sa zonm, ou nek en piti depi lekol, mon pa'n zanmen entertain ou, mon pa'n zanmen satisfer bann zafer keksoz koumsa mwan. Mon pa'n zanmen entertain sa zonm dan mon lavi mwan. Me selman ti dezapwent mwan zour ti'n ariv bann keksoz, mon ale mon dir ou, mon demann ou oli mon zanfan. Ou a dir ek mwan si mon annan problenm al kordgard. Savedir ou ti konnen ki ou'n fer. Si ou ti en zonm, pa en zonm normal, sa pa ti'n zanmen fer. Ou ti anvi kit ek li, ou dir non, ou dir annou kite, i pa le kite. I annan de swa. Ou apros son papa, ou ti byen ek son papa, dir mon koz ek Charlettine, mon dir annou separe, Charlettine pa oule. Swa ou ti a met li dan gard. Ke mi ti ava kondann prizon. Ler i ti a sorti, akoz mi ti a zonm pa le mwan ankor, mi ti ava annan lazistis. Madanm Marie ti'n kapab pran en pe kouraz a sa pwen. Me lo granmaten, lakontantman, sagrinasyon e plizyer lezot lemosyon ti'n pran kontrol. Sa ti anviron 2 a 3 minit apre ki Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ti'n kondann sa de akize dan sa ka Lucelle Labiche ek Aston Elizabeth. Zisteman, pour sa kondanasyon, dan en pa istorik, Lakour Siprenm in permet prezans lapres dan lakour pandan ki i ti pe lir zizman. For the offence of aiding and abetting another person to commit the offence of murder, as set out in count 2, I proceed to sentence the second convict to imprisonment for life under count 2. Ti zis 2, 3 minit apre 2 er bomaten ki le nef manm ziri ti vin avek en verdik. Zot in war le de akize koupab pour konplo pour komet mert, Ashton Elizabeth koupab pour ede donn koudmen pour komet en mert, e Lucelle Labiche koupab pour mert. Pour sarz konplo, ziz in la donn sakenn en santans 18 an prizon, e pour sarz mert e donn koudmen, ziz in donn en santans lavi prizon. In toudmenm ordonnen ki sa bann santans i mars ansanm, ki fer ki toulede akize, Loucel Labiche e Ashton Elizabeth, pou fer lavi prizon. Nou ti ganny pwennvi tonton Charlettine e de avoka dan sa ka zis apre sa zizman. Mon pa aksepte pa son santans. Mon aksepte son santans selman mwan. Selman mon problenm, sa de dimoun mont prizon, konnen ki pe al fer zot? Pa manz mon larzan taks ki mon travay kot PUC. Pa zis pour mwan, pour ou osi. Se en ka ki baze bokou lo levidans sirkonstansyel. Menm si ti napa levidans direk ki montre ki vreman Loucel Labiche ek Ashton Elizabeth ki'n komet sa mert, me sa bann levidans ki nou ti annan, i ti demontre ki zot ki'n komet sa lofans. E nou'n prezant sa levidans devan lakour, nou'n prezant sa levidans devan ziri ki zot in vwar li, ki'n vwar zot koupab. I en prosedir ki kliyan in ganny donnen par son konstitisyon, son drwa konstitisyon pour li defann son lekor. I en drwa ki tou dimoun i merit gannyen, parey nou konstitisyon i dir nou. E ziri i bann manm ki fer desizyon dan bann ka mert koumsa. E zot i pran zot desizyon ozordi, me nou kliyan, including kliyan Msye Clifford, I guess, i pou koz ek zot pour gete ki zot pwennvi lo sa ki'n pase, ki mannyer zot santi zot, e ki si parey Sef Ziz in dir, si zot anvi fer okenn apel kot Lakour Dapel, sa i bann keksoz ki nou pou bezwen koz ek zot, gete ki mannyer zot in war keksoz in ale, dir zot nou pwen legal ki nou krwar in arive dan sa case, e si zot pa anvi apel, sa i zot desizyon, si zot anvi apel, osi sa i zot desizyon. I bon note ki avoka Clifford Andre ki pe reprezant premye akize dan sa ka, Loucel Labiche, ti absante avek lord lakour pandan ki ziz ti pe fer son soumisyon final e ler ziri ti rann verdik. I lo en travay ofisyel aletranze. Justice for Titine! I fer 10 an depi ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, i an egzistans. IECD ti konmans son loperasyon konman gardyen e fasilitater devlopman pti zanfan an 2013. Depi sa, plizyer aktivite e sansibilizasyon in organize pour amelyor fason ki devlopman zanfan anba 8 an i prepare, delivre e zere. Pour mark sa 10 an legzistans, IECD in organiz en seremoni pour rekonpans bann ansyen travayer e manm board e osi travayer ki ankor la pour ed sa lenstiti realiz son misyon. Se an 2013 ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, byen koni konman IECD, ti vin an egzistans atraver nide e zefor plizyer dimoun ki ti anvi vwar devlopman Petite Enfance mont lo en pli o nivo dan pei. Avek bokou perseverans, sa lenstiti ti etabli an Zanvye 2013. Parmi plizyer lakonplisman ki sa lenstiti in fer, se rekonnet par UNESCO an 2019 dan kategori 2 pour sant ECCE oubyen ledikasyon e swen Petite Enfance. Pour selebre 10 an lakonplisman, IECD in organiz en seremoni pour rekonpans e remersye travayer e manm board ki'n ale, ouswa ankor pe travay e deservi sa lenstiti. Prezan kot sa seremoni ki ti fer Eden Bleu, ti First Lady Linda Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon e lezot minis, chairman e manm board e lezot partener IECD. Sef Egzekitif IECD e zofisye resours imen ti ganny pri pour travayer avek pli bokou lannen servis. Ti osi annan plizyer ansyen manm board, enkli ansyen minis ki ti ganny en tokenn apresyasyon. Parmi bann ki ti ganny rekonnet e remersye pour sipor anver IECD, ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, sete son madanm Linda Ramkalawan ki ti pran pri dan son labsans. Pandan seremoni ti osi annan en prezantasyon lo kanpanny sansibilizasyon alokazyon 10 an legzistans IECD. Enn nou bann tenm se lanmour ant paran avek zanfan. Apre nou annan lanatir. Apre nou annan papa osi. Nou'n swazir papa akoz nou'n realize ki napa en ta advocacy ki pe fer lo fatherhood. So nou, nou'n anvi konmsi raise awareness lo lenportans papa dan lavi zot zanfan. Apre osi physical exercise, akoz i enportan pour zot devlopman fizik e osi sosyal. Letan i ti pe adres bann envite kot sa seremoni, Chairman Board e fondater Lenstiti Petite Enfance, Kaptenn David Savy, in tras parkour sa lenstiti e osi remersye tou dimoun ki'n zwe en rol pour ki ICD i egziste e pe zwe en rol enportan dan devlopman Petite Enfance. Dan 10 an, nou'n fer bokou e nou ankor annan enormeman pour fer. Par egzanp, mon donn ou en statistik, zis 35% dimoun ki dan nou survey nou'n vwar ki pe okip Petite Enfance ki annan en formasyon profesyonnel. E sa i pa akseptab. Nou devret aim pour preske 100%, ki ler sa zanfan i fini son premye 5 an son lavi, i deza, i pou fasil apre pour li. Akoz in preske konn lir, ekrir, devlope, kominike, e dan tou fason. San sa dedikasyon, sa travay dir, sa lekip ki dan ICD, zanmen nou ti pou arive, e mon vreman remersye zot. Sef Egzekitif Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, Shirley Chopy, i dir ICD i annan bokou plan pour kontinyen devlop progranm e travay avek tou partener konsernen pour donn plis valer bann pti zanfan. Mon santi ki nou'n akonpli bokou pour zot e ki nou'n fer dimoun konpran vreman ki lenportans devlopman Petite Enfance e ki ava petet permet tou nou bann ankadrer, tou nou bann child care providers, tou nou bann profesyonnel ki travay avek zanfan pour travay e enplimant bann keksoz ki nou'n met an plas pour ki tou zanfan i ava ganny en bon komansman dan lavi. Ki fitir i anmennen la pour nou bann pti zanfan? Well, fitir i prometan, mon kapab dir, parey i annan dan nou progranm, akoz nou annan en nouvo kad legal ki nou'n travay dir lo la pandan 2021, ki Prezidan ti sinyen an 2022. E sa kad legal i reprezant bann lakonplisman ki ICD in fer, zistans kot in arive, e ki ava permet nou enplimant, etabli e enplimant sa sant ekselans ki UNESCO in demann nou pour fer. Minis pour Ledikasyon, Chairman Board, Sef Egzekitif e travayer ICD ti koup gato pour selebre 10 an son legzistans. Galeri Lar Domaine Val de Pré in ouver pour viziter e manm piblik ofisyelman. I premye galeri lar ki ouver anba parasol Creative Seychelles Agency, e sa pou donn artis en lespas pour montre zot talan e vann zot travay osi. Sa i en proze ki Creative Seychelles ki form parti Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar in met an plas an kolaborasyon avek Konsey Leritaz. Dan Galeri Domaine Val de Pré e Galeri Grande Case ki'n ofisyelman ouver, plizyer travay lar i an egzibisyon. Tou kalite form lar par diferan artis ki'n kapab ganny loportinite pour montre zot talan avek zot travay lar. Sa i en linisyativ Creative Seychelles ki son bi se kree loportinite biznes pour bann artis. Sa proze se en loportinite ki nou pe kree pour donn artis en lot venue pour zot kapab vann zot louvraz. E pour nou, lideal pour komans la, se akoz i form parti deza vilaz Domaine Val de Pré. E si ou le, i en latraksyon touristik osi pour bann touris ki vin la, pour donn zot keksoz an plis pour zot vwar, akoz nou galeri i fonksyonn on a very low end. Nou pa pe vann travay par lao 25 000 roupi. Me travay kapab komans 250, whatever, prints. So nou anvi ki tou touris ki vin la demen zot kapab aste en morso lar afordab e retourn avek. Enn parmi bann artis ki'n pran sa loportinite i Mala Rama, ki li i en artis ki travay avek bann lapentir ki an Angle i apel watercolour, e son zoli travay lar baze lo Sesel. I mean, Seychelles i zoli. You look around, dimoun travel from very far pour vin get Sesel. So, lenspirasyon i la. So, this is what my inspiration is. Mon depikte bokou lanvironnman Sesel, lanatir, zanimo, la fauna and flora, parey nou dir. As an artist, ou touzour anvi montre ou travay, non? And ou anvi Partaz ou travay, partaz ou travay avek maksimonm dimoun, akoz en artis i pa zis penn pour gard pour li, non? I penn osi pour partaze. That's the joy, lazwa en artis. En lot artis i Robert Alexis, ki li i promouvwar lar dan diferan domenn dan Sesel, e son travay lar i baze lo tradisyon Sesel, sirtou La Digue. I vreman enportan ki bann keksoz ki'n pase dan letan pase, dimoun i revwar ankor ki ti annan letan pase. E pour nou kapab reanmenn li ankor letan modern anmenmtan, pour bann zanfan, bann fitir zanfan, e dimoun ki, e viziter ki vini, i vwar bann keksoz ki'n pase dan letan pase. Sa galeri osi annan en miray pour travay lar bann etidyan sorti SIAD. I annan en dizenn zot ki ti'n partisipe. Sa i bann travay e aktivite ki etidyan in fer dan laklas ki SIAD in selekte pour exhibit dan sa galeri. I ankor en lot loportinite, akoz nou deza annan manrmay toulezour pe travay, e i annan bann keksoz ki zot pe prodwi, olye ki sa louvraz i reste la kot lekol, i en bon loportinite pour zot ganny en pe piblisite. E mon swete la ki sa i ava vin konman en lankourazman pour zot, e anmenmtan vann zot bann travay, akoz zot benefisye letan zot vann zot bann travay osi, e osi en fason pour ankouraz zot, pour ed zot ganny en pti pe plis konpran ki mannyer zot kapab pli tar dan lavi kontinyen avek sa profesyon. Louvertir sa galeri ti konmanse avek en pti seremoni. Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, Sef Egzekitif Konsey Leritaz Nasyonal Sidafrik, Dokter Lukhwareni, e lezot minis e zofisye gouvernman ti osi prezan. Sef Egzekitif Konsey Leritaz Nasyonal Sesel, Benjamin Rose, ti osi prezan, in fer resorti dan son diskour ki sa proze pou donn loportinite dimoun pour apresye e valoriz nou bann aki artistik e kiltirel atraver prodwi inovatif e servis kreatif. It highlights the wealth of cultural and artistic heritage while giving a sense of belonging to a shared heritage. It also provides space for visitors to buy authentic artistic and cultural works that reflects the true essence of Seychellois culture. I osi annan en gift shop anba non Patchouli ki pou vann bann souvenir lar Sesel. Msye Dofe i dir ki zot pou kontinyen fer lezot galeri alavenir. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.